Lo, madyan ka latu, yakin bahala na kansyonan ta ka. Ni kaymu. Kansyonan ta ka sa malapit ta kimu. Ananoy, Kengkoy, matakit i ganoy. Diyos Apu, Diyos Apu. Diyos Apu. Delivery, pizza. Sir, good morning. Nay. Nay. Ayun, bitu ya. Nag-order ka fu, eh. Mayo, ano yung nasisimukon nyo? Mundoter ka fu. Umarni ka, Juwenta, ya, ilutuan da ka, nabisin kami. Alisto mo, ano ya, kanyo, wadyo, eh. Marudog buto, anak, eh. Ang katsawin, ta nabisin kami. Kawala kurang yun, no? Anak ko ira, maggina ko yung tabarang ko. Yaw, asunto ko niya toilet tera ko pesiya. Ngamin nyo kayang ko, gina no. Kasi naman maggina, mabaling ka kang apang. Masyawer mat nabit na, nabiag mar ka na sivutin. Nakasta ya Palmolive ya shampoo. Nakasta ang problema, mar maluguran yo likugo. Aru, karin na akon.